Abyss in the rich land. Indonesia, a country that is said to be full of blessings. The land is fertile, the sea is vast, the crops are abundant. But why are there still so many people living on poverty? Why is it that in this rich country, some people eat in abundance, while in other corners, some go hungry? Economy inequality in Indonesia is not just about who has more money. The problem is much deeper. The rich have power, can determine the direction of their own life. But the poor often have no choice. They want to go school, but the fees are too expensive. Want to get treatment, but the hospital feel like a place for rich people only. They want to work, but jobs are becoming scarce and their wages are not enough to live decently. While on the other hand, there are people who have more than enough, but still want more. Tall buildings are built, luxury cars are bought, while the common people continue to struggle just to survive. And the saddest thing is, we have become accustomed to seeing this injustice as if it were normal. After all, this isn't just about economics. It's about humanity. It's about how one nation can care for one other, not a race to leave each other behind. We cannot remain silent. The government must dare to be fair, eliminating corruption and distributing state wealth to the common people. Education should be cheap, work must be worthy, and the price of necessities must be affordable for everyone. We too, as a society, have a role to play. We can start from small things, share, help, and not be arrogant with what we have. Because actually, wealth is not about how much you own, but how much we care about each other. Indonesia will truly become a great country, not when only a handful of people live in luxury, but when all the people can live decently, fairly, and happily. Indonesia, negeri yang katanya penuh berkah. Tanahnya subur, lautnya luas, serta hasil buminya yang melimpah. Tapi mengapa masih banyak rakyatnya yang hidup miskin? Mengapa di negeri yang kaya ini ada yang makan berlimpah, sementara di sudut lain ada yang menahan lapar? Kesenjangan ekonomi di Indonesia bukan cuma soal siapa yang punya uang lebih banyak. Masalahnya jauh lebih mendalam. Yang kaya punya kuasa,
bisa menentukan arah hidupnya sendiri. Tapi yang miskin seringkali tidak punya pilihan. Mereka ingin sekolah, tapi biayanya terlalu mahal. Mereka ingin berobat, tapi rumah sakit terasa seperti tempat orang yang memiliki duit saja. Mereka ingin bekerja, tapi lapangan kerja semakin sempit. Dan upah mereka tak cukup untuk hidup yang layak. Sementara di sisi lain ada orang yang punya lebih dari cukup, tetapi masih ingin lebih. Gedung tinggi dibangun, mobil mewah dibeli, sementara rakyat kecil masih berjuang untuk sekedar bertahan hidup. Dan yang paling menyedihkan, kita sudah terbiasa melihat ketidakadilan ini seolah itu hal yang wajar. Padahal ini bukan sekedar soal ekonomi. Ini soal kemanusiaan, tentang bagaimana satu bangsa bisa saling peduli, bukan saling berlomba untuk meninggalkan yang lain di belakang. Kita tidak bisa terus seperti ini. Pemerintah harus berani, adil, menghapus korupsi, dan menyalurkan kekayaan negara bagi rakyat kecil. Pendidikan harus murah, pekerjaan harus layak, dan harga kebutuhan yang terjangkau bagi semua orang. Kita pun sebagai masyarakat punya peran. Kita bisa mulai dari hal kecil, berbagi, menolong, dan tidak sombong dengan apa yang kita punya. Karena sejatinya kekayaan bukan tentang beberapa banyak harta, tetapi seberapa besar kita peduli terhadap sesama. Tersenyum tipis, menatap jauh ke depan. Indonesia akan benar-benar menjadi negara besar, bukan saat hanya segelintir orang hidup mewah, tapi saat semua rakyatnya bisa hidup layak, adil, dan bahagia.